Om Swastiastu, inggih semeton titiang sareng sami. Rahina mangkin titiang wénten iriki ring Pura Dalem Kangin, Désa Adat Nyalian, ring rahina Saniscara Wagé Prang Bakat. Titiang kasarengin antuk prajuru saking Banjar Adat Pekandelan. Rahina mangkin ngaturang bakti sapisan matur piuning ring Ida Betara ring Pura Dalem Kangin, Désa Adat Nyalian, sapisan pasang nureksain rencana pacang ngwéntenang wangun utawi ngodak Ida Betara wewalen sareng sami iriki ring Pura Dalem Kangin, Désa Adat Nyalian, utamannyané Ida Betara Ratu Gedé kasarengin Ratu Istri riki ring Pura Dalem Kangin, Désa Adat Nyalian. Taler sapunika, prajuru titiang sampun ngrauhang undagi sané pacang ngaturang ngayah ngodak Ida Betara wewalen sareng sami iriki, dumugi pamargi pacang ngodak utawi ngwangun kawéntenan angga utawi odak prarain Ida Betara sané wénten iriki mamargi antar labda karya. Inggih, matur suksma. Om Santi, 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 Om. payas nika nénten wénten. Raos tentang payas. Sampun Ida dan nggak betul. Nggih. Mungkin kan tinggal pewarna ngoten, tapi ya. Empat nggih, gelungan kalih. Nggih. Nggih. Badong, badong lagi, badong. Nggih. Nggih, Tan. Sebenarnya niki masuk niki ada niki. Terus anak-anak. Sesuai dengan lepas, masa muda kalau kencang itu. Ya, karena niki ada seandainya tetap postur posturnya sedang kurang, maksudnya kita ya, saya kurang. Padahal tapi yang terang sebenarnya. Bisa nih kamu pegang balik di mana apa-apa aja deh. Nih, pas nih kamu sabuk nih kan tetap sama. Mas nih kan. Nggih, nyeblek nih kan, nyeblek. Nggih. Salah ngajak nih iki maksudnya nih kan, nggih. Nggih. Nggih, agak kénten. Karena kénten kita tinggi sih kénten. Pengantar ya, pengantar itu. Pengantar tinggi otomatis kan menyesuaikan sareng lubang niki. Maksa atas turun. Nggih, turun, ada pampas sareng sané mundur. Kalih. Iki menjarah iki, iki domba. Kan sini. Iki, iki, iki domba. Ya. Nah, ané dados niki janten sampun niki. Nggih. Nggih. Jadi yang kita lelenter mantan, kadang ini penambah, kadang mikir nak lukus, ya makin yang anyar pasti kembang. Nggih. Karena mantan nanti tambah di luar. Nggih. Karena nanti kita dumun biasanya pilah dumun, memang lebih becik pilah dumun. Nénten, nika gentos men anyar. Nika niki masuk di tengah, anyar nika di luar. Nika mantap ya. Biar gampang ya. Harap sampun ngerti sih. Oh, kénten nggih. Nanti ramenya, air nggih, nggih, nggih. Kénten kan susah ada. Ya, nggih, nggih. Mungkin kira-kira pang meduwi gambar pasti dumun. Nika ban tiang lah punya sistem pekelet dumun. Nggih, nanti nak berdasarkan AB memang 50 dadi selaé kan driki meduwi hak malih. Nggih. Penting nguning dumun tanpa margi nika sampai kaya niki kurang kan. Tapi kalau nika kadang lebih yang niki kénten. Nika paling becik nika. Pekelet dumun. Pekelet dumun. Umpamane anggap ampun 100 kénten dumun. Nggih, kan niki 75. Nah, kan dia niki meduwi nika galah malih kénten. Nggih. Soalnya niki pekantenannya ampun kénten niki. Nggih. Lukus niki. Niki napi lukus tipis sampun. Nggih. Yén di lunga. Nggih. Kecuali mesolah. Oh, iya, mau. Mesuwun nggih. Nah, nika kita nih mesuwun nika kadian gedé yén kadang mesolah nika biasanya kan tiosen setiap lunga kija aja nika mapundut. Mapundut. Ya nika agak kucau gitu rambutnya. Karena di mundut nika pegang-pegang gitu kan. Niki nggih. Nah, kelopak nika. Kelopak nika masuk tapi Dan di luar kelopak, kita kalau teduh. Ah, nika becik. Nggih. Nah, kecuali dia matangi, wau teduh. Nggih, kelopak beriwi kan. Nggih. Karena muda yang bikin, muda yang dikejar. Kalau kadang becik, tetep alit-alit ngayun pang muda niki nih, muda, tapi nika nak dasar bakti, ten ya, ten, anu, yang penting persidang wargi, wénten, ten maksa, wénten, wénten. Payu, payu taruh, nggih, taruh. Nang kena. Sama kan. Plek gitu. Nggih, niki tinggi memang, ngénten. Tinggi niki, ngénten. Pengadeg. Pengadeg ini kan kalau niki sebesar niki pendek, no. Bentar ada nggih. Bentar nika menyesuaikan nggih. Nggih. Nah, niki nak yén pas keranjang nika nak yén teng ngidang ngolah nika keranjang teng ngidang. Ya, ya. Salah bentuk, biki kan teng bentuk, yang penting keranjang lah biki, manten gitu, nah, karena posisinya kalau belum, nika nak teng ngidang pasti keranjang, kalau pepayas kan kari nak ada ngidang ngatur posisi. Niki apa, nak kalian miringnya terus ya? Ada bantang niki. Ini tulis untuk Pokoknya kan orang ini pemuda. Jalanan, kebayang. Nika nénten, yang penting kan utang gula wénten kan, gula, nika. Gula, iya. Kan ampun ijo, nika. Nggih. Oh iya, salah, salah. Karena ijo kan muda gitu, cerah. Nika kan masalah, hitam kan tetep penting. Nggih. Dan niki wayah niki. Wayah niki. Wayah. Kalau wayah niki biasanya jarak pandang jauh nika ten membentuk kirang ya. Ya. Kalau warnanya kan contoh antara kuning dan tios itu beda, beda nika warnanya niki. Mungkin agak Pandangan jauh. Ya, wénten malih wayah niki. Mungkin kita nemu kayun-kayun kan. Nggih. Kayun. Niki rencana kita. Oh, nah, jadi kan. Nggih. Nggih, nggih. Tenis iki. Ah, lebih enak, terutama bikul niki kan tak mungkin cara niki, no. Ya, yang emang bikul. Nggih, pasti karena gampang. Karena kita ya, nggih. Jadi ring Tegalwangi kan total gedong ke rak kacau dia total sekali sampai masuknya semua, nggih. Harusnya gitu. Nah, cara niki pun, anu ring niki. Nggih. Kita kan pun, nggih. Kita tambah lagi dikit. Nggih. Kan teknis niki. Jadi gampang, nggih. Ya, rambut niki, Mas. Ya, rambut niki. Nggih. Karena niki rambut asli. Nggih. Yén kirangan, ya kan? Kan rambut niki, ya kan? Nggih, nggih. Awis nika. Nggih. Nggih. Pak, pulang. Niki nak, pribadi nak ampun lagi. Saran niki. Klik enggak? Nggih. Nggih. Ya.